Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba Governu Malázia ne'ebé oferese ona millaun 3 hodi fó formasaun ba diplomata timoroan sira. Primeiru-Ministru hato'o agradesimentu ne'e bainhira hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Malázia, Anwar Ibrahim, iha Sentru Konvensaun Nasionál Vientiane, Repúblika Demokrátika Populár Laos, kuarta-feira, loron 9 fulan Outubru tinan 2024. Xanana fó agradese ba apoiu hotu ne'ebé Malázia oferese, partikularmente ba orsamentu millaun 3 hodi fó formasaun ba diplomata timoroan sira. Governu Malázia anunsia estabelesimentu filiál dedikadu ida husi Institutu Diplomasia no Relasaun Estranjeiru hodi fó formasaun ba diplomata timoroan sira. Aleinde ne'e, enkoraja mós Timor-Leste atu haruka reprezentante sira ba objetivu ida-ne'e. Iha okaziaun ne'e, Malázia reafirma kompromisu hodi aselera Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, ho objetivu ba progresu durante prezidénsia Malázia nian iha tinan oin. No iha enkontru ne'e, xefe governu na'in-rua ne'e diskute mós asuntu kona-ba vizita ofisiál Timor-Leste nian ba Malázia iha tinan ne'e nia rohan, iha ne'ebé sei aborda liután tópiku sira-ne'e, inklui asuntu bilaterál seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.